Marende hita behama panjaloku. Mar hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia. Na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma debata. Puji hamuma goarna. Palendes hamuma dalan ni ibadah. Namar hureta di halongonan. Jahoba do goarna. Jala marolopolop mahamu di jolona. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata. Ajarhon matu hami aturanmu. Unang tadi kon hami. Patonggor mamata nami. Asa hutanda hami hatuon nami. Nasian hoi. Pargogoi hami marhite hatam. Padau masyan hami nasa poda nalipe. Saito gihon mahami di akadalanmu. Asa hutanda hami ho hanguluan nami. Manang mangulu
manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Marende hita, puji Yesus si palua. Patik ni debata di Minggu Sadarion, imana tersurat di Sada Timoteus onom ayat 14 rodi ayat 15. Radoti mapatiki so marlindang so hasurahan paima tarida tuhata Yesus Kristusi Aidi haju jupang nitikina, patarma ibana, bahenon ninna martuai, pargogo sasadasa, raja ni aka raja, Tuhan ni aka Tuhan, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita, sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marende hita tandai maau. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi roha jala partaharup ni roha. Jalana basar duho. Sai marpangulaki maroham midahami.
dibaheni se sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami, dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akanin hidopop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabigema baga-baga taringot Tuha sesaan ni dosa. Songon sitong na mangolu au, ninna Tuhan Jehovah, tung na solo modorohaku, mida hamatean ni parjahat. Nalo modorohaku mida hamumulak ni parjahati, tu madikon dalanna, asa mangolu ibana, hasangapon madi debata, na digijang. Amin. Kur punguan Ina Maria.
Oh Tuhan, dalam kasih-Mu. Hatani debata di Mingguta Sadarion tar surat Sada Samuel 2 ayat sada sahat rodi ayat 10. Dungi martangiang masihana ninama marolo polop marohaku mida jahuba timbul do tandukku di bagasan jahuba nahir tap situtudo pamangaku dopak aka musuku umbahen na las rohaku di pangurupion mi. Dangadong nabadia tulisan jahuba ay dangadong dukon niho jaladang partano batang dukon di dabatako. Unang sedadati hamu manenga-nengahon hagijangon unang ruar hata jukat sian pamangan muna Jehovah do debata napuna akka parbinotoan jala ibana dumangsing akka pambehenon. Marpanggulang do sior ni ulubang jala marhohos hatok garong do akana mandate. Akan nalobian nasailaon laho do mansari si panganon jala akan narapar hian marlangge-langge pola tubuan anak pitu nahol hian jala merus boti si torop anak hian. Jehovah dona membunuh dohot na pangamuhon ibana patuaton tuban watoru dohot panakon musuh. Jehovah do na mambahen pogos dohot mambahen mamora ibana do paijurhon laos ibana patimbulhon muse. Ibana paheheon sien orbuk halak na terjepol hian jala dipatimbul na pugosi sian dimbul lahu pahambulhon tulambung ni akan sana jala diterupukon habangsa hamaleon tunasida ai Jehovah do nampuna akal jahan ni tanoon jala dipauja di atasna hasyanganon. Sai ramotanna dopat di akana niasianna alai sai parendeponna do
di bagasan haholomon, ianggo akapar jahati, aidada binahen ni hagogoon sandiri, marhuaso bawa. Saya tunduk do bahena ni jauh bah akan mulai bana. Makuling ronggurna di banua gijang di atas nasida. Jauh bamangku aka ujung di tanah onsogo. Jala lehonana hamuleo torajana, jala patimbulona sogo tanduk ni mesiasna. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amen. Kur punguan ina kamis. Bimbing aku
saha tindakon ma haporsiate, songan hina tindakon ni dongata saha porsian di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tiduhon ni si Maria, na gabe-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhum ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo laho hundul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging di halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Kur punguan ina Betania. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Topik ta Minggu Sadarion
Maria Iado Tondiku Meda Debata. Sonari kita memasuki Minggu Advent Patoluhon tanggal 17 Desember 2020 tolu. Tikting nama ragam. Nomor sada Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas nihuria namandohoti permingguan sadarion. Jala akata bue nami nasadarion dope perjolo sahali marminggu di gerejon. Upasahat hami hata perhorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di bata mahita marhite perminggota sadarion. Nomor 2, hami Parhalado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun Parsaripeon tu ruas nama ulang tahun di Minggu Patuluhon di bulan Desember 2020 tolu. Saya dilehon debata magajang ni umur hahi pason dohot akalas ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun mandok meliate mahamu di Jahoba ai pardengan bahasa do ibana ai saleleng-lelengna do asin ni rohanai. Pesalmen 107 ayat sada. Aka guar-guar nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan boy mata ida sauna tersurat di tikting sadarion. Nomor tolu. Nah di hari Senin 11 Desember 2020 tolu di bahasa-bahasa Honde Batado sada dana boru di keluarga Trino Prianto Siringo-ringo tubuh Inata Ripka Natali Boru Marbun alamat Jalan C Semare nomor 20 Sia Wekana Ipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Nomor 4 di patupa huriata do pandidio nabadia do maka tidakon haperseon di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 tolu di ulon pesta Natal Paduahon. Do mutusi dia kana toras nanaeng mambuan yanakonna tardidi doat yanakonna nanaeng mahat tidakon haperseon asa di pasahat matu situa wikna ganup jala mambuan surat pengantar sian sintuawik. Jadwal marguru tunatoras nanaeng mambuan yana kontar didi hari Sabtu 23 Desember 2020 pukul 10 WIB. Jadwal marguru tu yana kon nanaeng mangkat tidak kon hapersiaon hari Kamis tanggal 21 Desember 2020 doho tanggal 20 Desember 2020 pukul 10 WIB. Nomor 5 sadarion Papungupeleon tu jolo do 2A dohot 2B do hita tu haperluan ni kantor pusat dohot haperluan Natal. Nomor 2 tu hari Minggu 24 Desember 2020 dan lain ro Papungupeleon tu jolo 2A 2B do hita tu haperluan ni kantor pusat dohot haperluan Natal. Nomor 6 nomor 7 be mata jahabe. Nomor 8 Natal Gabungan Ama Ina HKBP Immanuel di Patupa di hari Jumat 22 Desember 2020 tolu masuk pukul 10 pitu WIB do mutusi Ria Mahita Sude ruas nang Parhalado Mandohoti Natali. 2 Natal keluarga hari Sabtu pukul 20 WIB asa Sude keluarga Patupahon acara makuling magiring-giring tanda dimulai Natal keluarga. Acara Natal keluarga boyma di jalo sian sintua wek nabe mamuka hari Minggu sadarion. Nomor 3 di Minggu tanggal 24 Desember 2020 ima Minggu Advent Paupaton jala tapotupa permingguan songon nasomal 2 hali pukul 8 WIB dohot 10.15 WIB. Jala di pukul 10 sia WIB tapatupa perpungan borgin Natal di huriat tahun. Nomor sia dalam rangka kegiatan Natal Gabungan Ama Ina HKBP Immanuel
Resort Immanuel, panitia Natal akan melaksanakan kegiatan pertama, rapat panitia Natal. Sadarian minggu tanggal 10 Desember 2020 tapatu pado rapat naparpudi panitia Natal. Lau pandasipon akan record tu hapor luar Natal. Domutusi Ria Mahita Sude panitia dohot parhalado lau mandohoti rapoti masuk pukul 10 siawib. Nomor 2, pembagian tali kasih kepada jemaat telah berjalan dengan baik yang dimulai pada hari Senin tanggal 11 Desember 2023 dan Rabu tanggal 13 Desember 2023 kepada 100 kepala keluarga. Nomor 3, pada hari Sabtu tanggal 16 Desember 2023 telah dilaksanakan kunjungan kasih dan ibadah di rumah tahanan kelas 2B Tanjung Pura pukul 10 WIB sampai dengan selesai oleh panitia Natal seksi Zending, seksi sosial Natal yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Resort HKBP Immanuel, Pendeta Aldemak Simanjuntak MTH MM. Nomor 4, pembagian kalender HKBP gratis ke semua ruas. Nomor 10, varia panitia pesta profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023, total pemasukan sementara. Nomor 1, pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar penerimaan hasil total pemasukan sementara yang telah diterima sampai dengan tanggal 15 Desember 2023. Jaladung Simpul Tikingon, Mandok Hatama Panitia. Nomor 2, Molo Tungadong Dope Ruasni HKBP Immanuel Naso Mangalunasi atau kredit tupak tatu panitia pembangunan asa di hari koton manggarar asaba itu tutup buku panitia pembangunan Jalan Nungalam Jono Ari Manggarar utang tu napuna tanoi. Nomor 3, Molo Tungadong struk nasoboi be mardalan jala di tangan ni ruas atau panitia dope asa di paulak matu panitia setroki. Nomor 4, Molo Tungadong struk nang mardalan alaidang di setor dope tu bendahara asa di hari koton ma pasahaton ala nang tutup buku ma panitia. Nomor 5, Simpul permingguan patu parapat do panitia. Nomor 11, Bermata Jahabe. Nomor 12, Dewan Diakonia seksi sekolah minggu. Nah, di hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 nungadenggan mardalan ulaun perayaan Natal ni anak sekolah minggu ni Huriata. Nah, ni uluhol ni panitia Pandita Resort Pendeta Aldemak Simanjuntak MTH MM. 2, seksi Naposo Bulung Sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2020 di Patupas seksi Naposo Bulung ni Huriata do perayaan Natal gabungan remaja dohot Naposo Bulung di Huriata masuk pukul 10 WIB. Nah, ni uluhon ni Bible Pro T Boru Tambunan. Nomor 3, seksi perempuan. Dung Simpul permingguan Arian pukul 10.15 WIB di Patupas seksi Parpuado latihan kur do mutusi asariama perempuan mandohoti ulauni. Nomor 17, Dewan Marturia. Setelah selesai ibadah minggu siang pukul 10.15 WIB, seluruh pengurus seksi dan anggota dari seksi sending, seksi musik, dan seksi multimedia agar dapat mengikuti latihan kur Marturia untuk keperluan Natal gabungan Ama Indah HKBP Immanuel. Nomor 2, seksi sending. Dengan do mardalam program kerja ni seksi sending dohot panitia Natal dohot seksi diakonia sosial Huriata patu pahon kunjungan kasih
tu rumah tahanan kelas Tulu Tanjung Pura. Nah di hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 tolu nah ni uluhon ni Pandita Resort Pendeta Aldemak Simanjuntak. Nomor 14 Dewan Diakonia dengan do mardalan ulau ni pinatupan ni seksi sending na kerjasama dohot seksi diakona sosial ima kunjungan kasih ke rumah tahanan kelas 2B Tanjung Pura di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 tolu. Nomor 15, 16, 17 Boy Mata Jahabe. Nomor 18 Boy Mata Jahabe. Nomor 19 penerimaan administrasi gereja atau admin. Pada hari Selasa tanggal 19 Desember 2023 batas pendaftaran penerimaan administrasi gereja. Bagi yang berminat untuk menjadi administrasi gereja dapat mengirimkan surat lamaran ke Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan dengan perantaraan Bapak Pendeta Aldemak Simanjuntak MTH MM. Nomor 20 daftar celengan huria Marhite Tiktingon Husosoi Hamima Tuganupwik Naso Pasahaton Celengan Huria Asa di Pasahatma tu minggu nanaingro Jala Taida Mawik Naung Pasahaton Celengan di mingguon. Nomor 2 Rumawi Tikting Parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi Boima Taida Songon na adong di lampiran Parhepengon ni Huriata di minggu sadarion Jala Maulia tema hupasat hami tu aka ruas naung mangalehon pelian bulanan strip tahun pelian persepuluhan hamulateon tu huriata saya ditabai Tuhan ma nasa pasu-pasu tuhamu ruas amanami inanami. Tikting tambahan pada hari Sabtu tanggal 9 Desember 2020 tolu Tuhan telah mengaruniakan satu orang anak laki-laki dan satu orang anak perempuan di keluarga Bram Manurung, Ibu Grace Borusi Morangkir, alamat Jalan Sesiguti, Wek Jordan. Anak dan orang tuanya sehat-sehat semua. Demikianlah tikting kita pada hari Minggu ini, kiranya Tuhan memberkati kita semuanya. Shalom. Dihamu amanami inanami dohot na puso bulung akan ako parsangapi hami sian panitia andok kata sautik dito ngatong kata sona pamomoson tikting naung jinahon ni amang situa menurung nakingani. Memang nunga dihatahon di nomor 10 alehu pamomos kami ma dihamu akamanami dohotina namin naho parsangapi hami akanaung merjaji pasahaton subangat tu panitia mangido mangilik mahami asa buima dilunasi dalam waktu najepek najonoko nalanung ngalamat jonok ari laho manggarar utakta tu napunatanoi mulut taida di soon diha di laporan keuangan di panitia dihatahon di siarong dope kredit 42 juta 42 juta naik nasosahat dope to hami dia kami nggonak salpu nungah watah kami hahurangan siluluan nami dope manghiriti-hiriti mamijam tu ruasta adok 130 juta rupiah 130 juta rupiah dengan pengertian dung lunas do
na krediti ima sio 40 jutai. Molong alunasi IP asa hurang DP 170 juta nai. Marite ima mangido mangelek mahame tu hamu aka natua-tua nami sudi ruas ni huriata asa di hari kotemanian mangalunasi asa bui gararon nami ditikina utang ta natu napunatan we. Di hamu aka manami dohotina nami memang nunga hupilita miarong sekitar 20 halak si dapat tonon nami lau mamijam huriata jala gararon nami mai pelalong labat di bulan Nonom tahun 2024. Mangido mangilik mahai itu sadu ta aka panitia nungai batik ting nakingani anodok sipul perminggu siangon partu paut taro rapot laho pasikopon laporan keuangan dohot aka tagihan khobar tu nauk tahatai minggu nasalpu nunga pinaburat aka seksi dana madapoton aka dongata namar laho martagi ima pangiduan nami dihamuna ama nami dohotina nami pangula hurian itu hatta ama dohot ina so ni mga tasya kami merdonga maulade ultima. Marende hita huhut papungu pelian sada A dohot sada B Hosiana anak ni Raja David.
Damini debatana subурung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang, selamat Advent madihita. Hatani debata nagabe hujahani parsaurata di Advent na patuluhonon imana tersurat di Evangelium Lukas bidusada mamukas yan ayat 46b sahatu ayat 55 songonon mahatani debata hujahari tunga-tunga tatapai ihu bima di patibul rohaku do Tuhani Maria ia do todikumida debata si palua au ai ditatap do haetehon ni naposonaon parhatuau maau olak nion marsudut-sudut ai habal gaudo dibahen pergugui tuau nabadia do guarnai ai marsudut-sudut do asini rohana mida akana makkabiari ibana hagugu do diula tangan nai dipaserakod do akana gijang marroha akana gugui dipaijur do sian habang sana sida dipabake do aka na memet nadinggan dipasuksuk ibana tu aka na male jala aka na lubien hian rumardo di palao dipainuinu do Israel na posonai marningot asini rohanai mangihuton baga-bagana na tu aka oputta tu si Abraham doho tu oparanna saliling ni lelengna ido sahat ni terpuki amanami na nami songoninang naposobulung kita salhu na napungudison nunga mangulu betolu lilin Advent dua na ungu sada warna pink manang merah muda puasa warna pink lilin na patuluhoni hataridaan ni las ni roha naso tertahab be na adong 2 minggu penantian minggu Advent dohot Advent parjolo do Advent paduahon isi nunga masa hamubaun ni roha isi nunga jupang hai baruon ni pikiran alanido di minggu Advent na patuluhon digo barhon nunga jonok be tikina ima na tapai maima na marningo do hita di hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus molo secara warna amanginang pink manang merah muda adalah penggabungan dari warna ungu dan warna putih. Jadi wasa muncul lilin warna pink, wasa dang sarupa sudi warna violet. Walau najulu di huta memang ala tangapala di pasahati pangatusioni di tonga-tonga ni huria tado asal namar guar lilid do mangulu di minggu Advent ini. Ang apala di pabotohon aha makna ni akka warna-warna ni lilini. Ulo do nabotar do lilin Advent di hutan na julu. Laos nabotar do lilin Natal. Ang perbedaan na. Alay dunglam tu pudian ni Arion amanginang gabi diajar hoddo. Dak polan pangatusian sonari bay. Alay siyan akka bapak-bapak gereja na parjulu diatur hoddo. Aha do simbol-simbol diganup akka minggu na ta patupa termasuk ma Advent na patuluhonon jadi las ni roha naso tertahab be nungatung di bagasan roha na Maria iya songon si Maria diturpukon sukacita yang tidak tertahankan terjadi dalam hidup orang percaya karena dia telah mengalami pertobatan, karena dia telah memperbaiki hati dan pikirannya dalam masa-masa penantian. Jala nunga terbigi, nunga terida, pabua naing alusan ni dibata, naing
lehonon ni di bata nama aka na pinarsitai alanido hataridaan ni advent na patuluhonon inang amang ima lasni roha. Lilin pertama kedua melambangkan pertobatan dan penantian yang melahirkan hati yang baru. Lilin ketiga menandakan sukacita kita inang amang di bagasan Tuhan. Jadi menanti tidak hanya ternyata pekerjaan yang membosankan, tetapi menanti juga bisa kita lakukan dengan sukacita dohot lasni roha. Imana ta pangulun waeng lilin warna pingon. Alani doa manami na nami di minggu patuluhonon unang lupa hita. Halak na bersukacita do hita. Pay may mahon sudi akka sakap ni debata. Masa di tonga-tonga ning ulutta. Dang holan pay may mahok kita di bagasan roha na tadok maju adong kebosanan pay mahon. Dang pay may mahok kita holan di bagasan akka pakilalaan na saya totong cemas dohot akka kuatir buhan naing rodon naing naneng hupay mahon daw. Tapi di Advent yang ketiga ini dikhususkan bagi orang Kristen yang menanti campur tangan Tuhan dalam hidupnya, pertolongan Tuhan dalam hidupnya. Mari kita maknai Advent ketiga ini adalah menanti itu semua di bagasan roha na bersukacita, na mariaia, na merlasni roha. Di parminggu sadarion adong dua contoh, dua halak perempuan di epistel taina King si Hanna, jala di jami tahun ima si Maria. Na makilalahon lasni roha bulon di tonga-tonga ni nguluna. Si Hanna naung liling ibana hol manang mandul di pangido ibana tu di bata asa dilihot tu ibana pasu-pasu parenak konon ola do ibana merjaji merbaga-baga tu di bata molo dilihot di bata di ibana pasu-pasu parenak kononi pasahaton namai muse tu adupan ni di bata mangula di bagas joro ni di bata. Jala dia lusi di bata do tangyangna dilihot di bata do na pinangido ni si Hanna jala tabegi na king di episteli ima ujian ni si Hanna tu di bata madok mau liate las rohakku ninna ibana di tangyang nai ala di begi di bata akka tangyaki na paduahon diturpuk jami taong ima si Maria dung rosuru-suruani madok tu ibana gabi-gabi mahosiat to di porbadia. Kaget do si Maria jala tersonggot. Bohama perjadi ni ay suadong hutad da bawah. Alai didok suru-suruan ima tu si Maria. Dangadong naso tarpatupa di bata. Dungi dia lusi si Maria mah. Naposo ni di bata doaw. Sau matuau songon nani dok mi. Dungi dung didok si Maria songoni lau maibana tuhu tanah pajupang maibana dohot si Elizabeth jala ditabi ibana masih Elizabeth las marohani si Elizabeth las manang rohani poso-poso na dibortian ni si Elizabeth dung hubege tabimi magujal do poso-poso na dibagasan bortiat kon ala nilas ni rohana mertua maho ale Maria ala dihapor siay ho jala di ulup poko akan naeng patupaun ni Tuhani marhite-hite ho. Amanginang dongan saha porsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tu si Hanna dido ibana do las rohakku ninna ibana. Alayang go si Maria dido ibana Maria iya todikku. Tunghola las ni rohaupe amanginang ala tajalo akadinggan bahasa ni di bata tungipe boy taul tepon sian pamangata ali Tuhan mauliate madiho alalas rohakku di baikko. Tung ipe tapataridahon, tung ipe tapasahat marhiti pamangat taon di bagasan tangyangta dohot marhiti akka ulaut ta siganopari nung ngatung sonang rohani di bata mabigilas ni rohat tahi. Alay molo tung dope boy hita songos si Mariai dakola las ni roha be di buan iman tu di bata alay todina Maria iya
Ini melebihi sukacita, sekedar hanya perasaan dan sekedar hanya dalam kondisi berpikir yang sangat baik. Alai ngasaha tu bagasan toddi, Maria iya do toddiku, midaho alih di bata ninna ibana. Amanginang onma jauh-jauh ni minggu advent na patuluhonot tu hita. Kalau tabereng, dagumudang dohita mengeluh di pertikian waingon, dagumudang dohita komplain, dagumudang dohita muruk marah, dagumudang dohita manolosoli menyesal, sehera suarong tahalasod be di hanguluanon. Sehera suarong be si hamolate honot tatu de bata, sadok nga sudi pait. Sehera suarong be nabui pangasahonot na sian de bata molo mamereng reaksi tamadalani nguluon. Nyaris apatis, nyaris menyerah, putus asa. Keterbohama dohonot tamadok mauliate, tungsongon sihan naipe, las rohaku ali de bata, mauliate disudi akapa, dinggan di basam. Molo tapamana do tutu. Natadalani ari-ari ni ngulutta. Natasalpuhon akka pardalanatta. Tokin na salpuhonot tama tahun 2020 tuluon. Hitungan 3 ari na nama. Puhado tahilala inang amang. Apakah pakilala atta akan napai dugumudang tadai sa taonon? Na kurang gudang do tahilala pasu-pasu do pangurupyo ni dibata di ngulutta tajalo na sa taonon manang na boy dohita secara keseluruhan menikmati suka dan duka yang Tuhan izinkan terjadi dalam hidup kita. Kita terima itu dengan rasa syukur di bagasan tahun 2020 tuluon. Kita memangalusi amanginang di bagasan rohatta. Alai jauh-jauh ni turbukon. Seandainya di tahun 2020 tuluon gagal kita menikmati hidup, Hana juga telah menanti dengan begitu lama. Tapi dalam penantian itu dia tetap berdoa. Marsihohot di tangiangna. Jala dung dapokna alus ni tangiangi. Gabe las rohana memuji di bata. Molo ditikina hita marsi taonon marsi hohot hita mangido tu di batasa diurubi hita jaladung diurubi hita da ikon tarida manyanlas ni rohat tamadok moliati Tuhan. Bersyukur karena Tuhan menolong, bersyukur karena Tuhan menjawab doa-doa kita, bersyukur karena Tuhan memberkati kita. Alayolo do amanginang nang penong dilehon na tapangidoi gabe tong satokid dolas ni rohatta ujung nga gabe muba muse idola na hudok di jamitakku amanginang seandainya tuganup hita na pungu di son adong mangalih kepeng 100.000 be itu hita las dorohatta majaloy pastilah serohatta ali ternyata tu hita na di sono nilai 100.000 be tapi reng mak tusong lira tu pemain musik ilian 500.000 be gabe buhado efekna hilang sukacita kita nakitik 100.000 be hita sudi las be doro hatta mau lihat mana burjuro nama ngelok kepemon ali dong tabireng tu halakon be dei bai 500.000 baru mah golas ni rohatta jadi si patah sukacita kita itu bukan tidak ada diberikan Tuhan, tapi itu terhapus dan sirna karena kita banding-bandingkan apa yang kita terima dengan yang diterima oleh orang lain. Jadi dang naso adong pasu-pasu ni di batata jalo di tahun 2020 tulun diganupi hita. Alai gabe heras wadong dui tahilala dung tabireng nguluni jolma. Bahalakan ngabui mersono.
Duminggan rezeki na sen rezekiku. Ujungna gabe mago malas ni rohatta. Dung tajalo naking akka pasu-pasun di bata. Hanya karena kita bandingkan rezeki kita tidak sama dengan rezeki orang lain. Nama nami dengan saha perseaon nga liling nyan video alai hutotom nusay naking adong masahala namora. Mobil lang abagak, mobil sigudang arga. Mobil force doon ang idok ko ni. Ali diberi mana mas status ni dongan na baru manuhor jet pribadi. Di idok ko ni ba na matusupir ne. Kuasa madang songod dong akon nasippu. Iba na nga manuhor jet pribadi. Bereng juni, ya au holam mobil hoddo adong. Asura masongod bayon tabu ni ngoluk kwa tehdin na. Pero supir ne mangalusi. Kamolate hom matuan. Ope nga heba to ni na supir ne. Ope. Heba doy munyo dong aku ni, apala dong akong pakku dot na julo ti kisikola o toron. Hape imana sonare nga manorjet. Neba. Jadi nga adong mobil mewah na mobil segudang harga. Dung dibering ibana adong jet ni dongan na. Gabidang disyukuri ibana mobil mewah na. Tungi tokin na itu tuk sahalak ma. Halo Tuhan, buka jo tokin. Ang naik kudok konin, ahai nin. Ay odo mobil force si gudang hargai. Itu memang si gudang harga udah buaharu. Amang Tuhan ay huate kawan. Adong mobil musi gudang harga force. Iya mobil huni Honda biasa itu. Waduh pang, las doroham rai ibaino nate. Ninna dongan nasal luaron. Muba museron, itu ate. Tong do PHP adong si halas sonok kun narohana. Jadi saya dok imana hatana nama dokon baga ni mobil segudang harga mo law manaking per mobil Honda. Itu jang imana mabandi mobil lain. Ay wasa mo songono bagi aku holam mobil na biasa dong dia unneman itu jang imana so marsala mobil itu jang imana. Iro masahala inaina na biasa naik bus. Ay basa tu jang mo mobil mina sega do ina dang sega niyan. Alay holam mobil biasa no mobil ubiran naking kawanan. Mobil segudang hargai mobil na. Da homa cuma mikiri inang. Da songo dia manasip pu songo nunne. Hola mobil biasa mobil honne bana. Baro menat tebah tua ini dopi orang mobil biasa. Au merbus do. Nang tu dia merbus. Jala tang buyo terlabak pay mahon bus. Kalau tertinggal lawan ne bana. Amulate homma adong dope mobil munna. Bahido tahe. Inarohani amatay mo se. Dungi dong ala na makatayon naking inataon natading bibana ilu bibana busidang ibege busibe tong maminggiru tu ibana tahe nasib wasama ikon merbasaw terleba otik subuhi songonon ne nasib pi inna Roma persipida mahuwa hoinangin na mani ala subuya manor mobil songok kalakan merbas dua mampu ape ala ketinggalan dua gebe subuhi bini nga terlebak biaunin na. Jadi dok nomor sepido hamulate hom mainang buy dupi ho merbes. Adong hepeng mo mabayar ongkos mo. Ang guaw mersipida 20 mil ninna ibana. Setiap hari lau ke rejo. Bahwa paton do na adong dia. Paton buy upake mendayung sepeda. Hamulate hom mainang bah idu tahin narohani natay mo se. Okinay sahak may kator na marsipidon tong dulu jira si mana duje nai bagi aki songonon holan sipida do nabuy atsura mabuya songoni natay mabayar ongkos nibas nga pastilah siro hakon ni bana abe di na menggiru tu ibana adong masahala ina na cacat di atas kursi roda mahuwa huamang ninna mani dongan kereju boy naik bus adong hepeng na manggarong kos yei bala sorong hepeng gibi manggarong kos solam bersepeda meiba jadi dok kuning natay mertua do pe huamang boy do pe pak mo manggoy sepeda kuhama awon so na boy bagi marhua paton ola di atas ni kursi roda do jadi buari baik koy nang boy semangat tu madala ni ngulum bah holan hubegi hatani dongan madok gak apa-apa gak punya kaki yang penting masih punya tangan ninna tua itu mah banao semangat ninna na tua-tuan. Amang inang dihita saluhna na pengudison. Kalau kita membanding-bandingkan rezeki kita dengan apa yang dimiliki oleh orang lain,
Olo dodang adong puas-puas nah hita jaladang taboto be madok moliate. Tapi ketika kita mensyukuri apa yang ada pada kita, tungsongo dia pe bentuk ni holong ni rohani di batado itu hita, tahamolatehon mah. Nah suarongi binaki berfungsi pak na duaca, boy ibana marlas ni roha dan bertahan hidup hanya karena didengarnya ada bisikan dan ada perkataan yang menyemangatinya. Nah penting adong dope tangamu duaca, ninna boy ibana semangat menghadapi parnguluanon. Amanami nanami hitana pengudison banyak berkat, banyak rezeki, banyak pangurupion ni di batata jalo di tonga-tonga ni ngulutta. Memang kalau harus yang di hati kita itu baru kita bisa bersyukur batotu dang tepat noni. Alai tahamolate homma ahanong adong nuaing. Tajalo madi bagasalas ni roha apa yang sudah bisa kita nikmati sekarang. Asalam martabata balas ni rohatta. Mudah-mudahan dakkolan las ni roha na masa di tonga-tonga ni ngulutta. Ale sahak songon na masa tu si Mariai todina. Ala di pasahak debata tu ibana sebuah kesempatan yang sangat berharga. Meloni pikiran nate inang amang. Maria belum bersuami tapi dinyatakan hamil oleh malaikat Tuhan. Ini akan menjadi sebuah beban yang sangat berat. Songo dia mempertanggungjawab puni muse. Suara kutat de bawanganin na ibanannya. Alai dang adong nasutar patu pada batahanin na suruh-suruani. Akhirnya dia percaya na posoni de bata dua sau matuau songon nei dok nei. Nang pe songoni ikon siadupan na beban na. Kemudian hari dia harus capek menjelaskan kepada banyak orang. Aisyah dia doho boy gabe-gabean. Lujay ba na patorak ko ni gariada si Joseph pe tunangan na orwan na kasangan yang sirak ko ni mana diam-diam. Karena hamil sebelum menikah baik zaman dulu maupun zaman sekarang itu adalah sebuah aib. Alenang pesongoni di dalani si Maria doh pajewon ni Tuhan itu ibana. Holat di do ibana na posoni di bata duau sauk matuau songon na di dok nei. Ido mabahini mana tetap bersuka cita. Maria iya todina. Jala di do ibana do diturpukon. Perhatuaun ni sadok sudut ma'au ninna ibana. Perhatuaun ma'au olak nion marsudut-sudut. Segala orang akan menyebut aku berbahagia. Alaniah ala di oloi ibana di haporsiai ibana jala rade ibana. Laho manuhuk tanggung jawabi, laho manuhuk ulaun na pinasak ni Tuhan itu ibana. Oppe inangamang si hamolate honotta tu dia bata asa sahat tu na Maria ia todita. Ternyata yang membuat kita bersuka cita bukan hanya persoalan rezeki kita melimpah, kebutuhan kita tercukupi daun. Alai songo si Maria. Adong di pasaha ulau tu ibana. Jala di jalo ibana peneguhan sian debata gogo sian debata gabi ido mabahin ibana Maria iya todiku dibahen debata di boto ibana do taringot tu si paluai Maria iya todiku mida debata si palua au nina ibana dia sudah mempelajari bahwa orang Israel sejak zaman dulu menanti-nantikan Mesias. Dan ternyata Mesias yang dinantikan itu akan datang melalui Maria. Alanido segala bangsa akan menyebut aku berbahagia nina ibana. Jala nang pegudang aka konsekuensinya siadupanna. Tapi dia katakan, hatiku bersukaria, todikku Maria iya. Songoni mahita amang inang, dakolan nasikop dihita hahi pason doh rezeki doh akka narikok di tonga-tonga ni ngulutta asabu hita marlas ni roha. Tapi ketika kita menerima tugas dan kita lakukan itu dengan sebaik-baiknya dari Tuhan, kita tunjukkan bahwa kita mampu melakukan tugas panggilan yang diberikan Tuhan kepada kita. Puidu hita sahat tu ngoluna marlas ni roha bersuka cita. Ahama amanginang pajawon ni Tuhani tuhita di bagasa tikyon. Jadilah ibu dan istri yang baik di tonga-tonga ni rumah tangga. Jadilah ayah dan suami yang bertanggung jawab di tonga-tonga ni keluarga. Jadilah menjadi pelayan, menjadi jemaat, manang ahape tugas tak inang amang. Nah talakoni nuaing.
Jadilah pemuda, jadilah remaja yang tetap mampu melayani Tuhan. Dan ikon jolo ina manang jolo ama asabui melayani. Tapi yang muda-muda juga seperti anak-anak kita ini, mereka telah diberikan tanggung jawab untuk melayani di gereja. Dan atas semua tanggung jawab itu inang amang, atas semua pelayanan yang boleh kita kerjakan, atas kehadiran kita juga dalam ibadah ini, pengabdian kita, di mana orang-orang lebih memilih mardalani, manang memilih modom alang-alu jarana budari marnatal, tapi kita semua dengan kerelaan hati tetap datang ke gereja ini, kita jalankan tugas dan tanggung jawab kita. Di jauh Tuhan itu kita ikon perbadiam mudo ari minggui patupai dengan lasni roha di bagasan tikyon ngadohot hita tu bilangan ni halak na Maria Maria todita ala bui ta ulahon parsuruon ni Tuhani di tonga-tongani nguluta. Alani dua manami nanami dongan saha porsiaon totong marlas ni roha hita di bagasan Tuhani. Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu di bagasan Tuhani ulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Jadi kelas ni roha di halak Kristen berbeda dulu kelas ni roha niaka na di Portibion. Si Paulus madok marlas ni roha mahamu ketika dia di penjara di Filipi. Alai angguna di barang muki bui-bui marlas ni roha, apalagi mama nosoy dongan nalau marlas ni roha. Tapi itulah sukacita di dalam Tuhan, di ngulu niaka na porsia. Tidak terbatas oleh keadaan, tidak terbatas oleh situasi. Alai Tuhan isa diri do na mangalehon las ni roha di tonga-tongani nguluta. Amin martang yang mahita. Jahuba Tuhan nami mauliate madiho nunga hubigi hami hatam di minggu Advent na patuluho non dalanunga mangulu ali Tuhan lilin Advent na patuluhon na berwarna merah muda pataridahon lasni rohanami na totong marsigorgor di bagasan aka sakapmu nanang hupay mahami dope ama masana di tonga-tonga ningulu nami hot mahami Tuhan di bagasan lasni roha. Molohu pamanat hami do tutu perdalanan ningulu nami. Atik do gumudang hami marungut-ungut. Atik do gumudang hami Tuhan humasusa di tonga-tonga ningulu nami. Atik do hurang bersyukur hami Tuhan. Atik do hurang las roha nami. Api nunga nian dilihoko akka las ni roha. Nunga dilihoko akka nariko di ngulu nami. Alani moliate ma Tuhan di pasunggul katam do hami. Asa totong marlas ni roha hami. Gariada bui songon si Maria. Maria iya todina di bagasan ho ali di bata. Atau ngajari mahami Tuhan, maka molatehon sudi pangurupi ommi, maka molatehon sudi asini rohami, maka lasun sudi akadinggan di basam nong sahat di tonga-tonga ning ulu nami. Unang lupa hami madok moliate, unang lupa hami marlas ni roha, marningo sudi akka nabi nahemi, akka habel gaon ni akadinggan di basam nong hujalo hami. Tuhan, titikyope mauliate roha nami, ala totong di pasato las ni roha di akka dongan nami sahuriaon. Karena marulang tahun hatu tubuh dohot nam orang marulang tahun parsarepeon saya pasu-pasu ma Tuhan sudi akar wasmu tarlemubi mai Tuhan na marulang tahun kelahiran tabatabai mahahi pason tabatabai Tuhan hapor seaon nang dia kena marsaripe saya lamar gugu mah patuduhon akka holong di tonga-tonga ni parsarepeon nasida di pasahatmu Tuhan sadadat danak buru di bagasan ruas ni huriam di keluarga si ringo-ringo buru marbun sianui kana. Saya pasu-pasu ma Tuhan dak danaki ibu-ibu rumah gudang di bagasan pangaramotiomu jala pasu-pasu manang natorasna hipas jala mergugu lahu pagudang-gudang yanak koni. Songoni ma Tuhan hutangnya aku kami ke kegiatan Natal nanaing mardalan di tonga-tonga ni huriam saya pasu-pasu madinggan mardalan sadarion Natal ni anak kon nami remaja naposo di huriamon. Pasu-pasu ma Tuhan akka ulau ni sa mardalan di bagasan las ni roha tarlemubi ui Tuhan paingotok kami menungguli hami pabua nunga tubuh ho tutu jala gabe Immanuel ho di batana rap dohot hami tangya ko kami nang akarwas menamar sahit ali amang perdinggan basah amang situa el huta barat sian wik Betania na penyembuhan di tongani bagasna marasini roha ho Tuhan lehon gugu lehon hamamalum nang di amang rudi manurung sian wik Jericho pemulihan di tongani bagasna saya urupi jala paragugui Tuhan. Saya totong ma pasikopo muhahi pason di amanami. Nang diinang nyonya situ haji simatupang boru siagian na sian wik Betania nuaing di rumah sakit Bunda Tamrin. Tuhan debata sahat tuho ma daging dohok todini inanami.
pung loas ma Tuhan, bulus lakkani inanami i manopot ho. Ananga hapi huaso na maniupi lakkani inanami i. Anang dia pe Tuhan na mga bati lakkana na yung manopot ho tu surgohi. Tay har-hari may di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Asa tulus ale Tuhan panubus yomi di tonga-tonga ni ngulo ni inanami i. Jala parjabar inanami i di hanguluan na sorasuda. Ala burum do ibana, na porosya tungko do ibana. Pos rohanami Tuhan, lehonomu tutu, alus ni at katangiang nami. Ali Jehovah songonima nang di amang si tanggang sianwik Nazaret, na dirawa na yung rumah sakit Adam Malik. Sa lehon mahamamalum, pasu-pasu maama nami i, asa hipas ibana, jalabuy rak marlas ni roha, dohot ina nami. Mauliatin madihuali Tuhan Jehovah di batama nami, pangihom mahami, jala pasu-pasu mahami, di na mangulak kaulon nami sa minggu 7 non. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasaha ma piliata 7 huhu mahita mariddi.
tatangiat kom mapeliata. Ali di bata amanam hina di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panisanami, di dosa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhom madamena tutodim.